Asumna Joy machanupi Thazabu wari liba hauраklami. Yuhenna Sir, ngasidi mahasudana mafam asida aina puragani. Aigi haijasingzaba punamak puthokduna. Wahay asi tabada Joy peladuna puraktaba yadabani. Yuhen, nahakse aigidi khwaidigi nungsiba angangni. Nahakna aigi icha punsiba amadi aigi imoi bema bembembusu kanbire. Amadi mafam khanglaroidaba aigi icha nupi Thazabusu nahakna mafam asida pubira uko. Yuhenna soidana aina mafam asida thamjarake. Hostel asimaktada thamjarake. Joyna yam nungaire. Yuhen chalo chalo. Matam pumbada mai pakpada oyu. Asumna Yuhen Thaza bazarda ngaiduna leire. Yuhen gi mi amana Thazagi bag lakhanki. Madu Thazagi mamangda tanaki Yuhenna. Asumna Thaza Joy hoida leiraki. Joy machabu wari lirakli. Thaza mapabu nungsibagi pirangdana mahaki thamoyedu thumbatle. Mapabu tapna yengduna hairi. Babong, ngasidi pungna makhangle. Mama mapa leiti haiduna wazaramba Thaza aigi punsise. Ngasidi mapana mamana machagi damak kayam wazaba khanjaba. Ngasidi tasengna khangle. Babong bu aigi apokpa ipa hoina phangjabase. Iswarna ingonda pibeba mamal naidraba khudolni babong. Joy machagi wahaiduda marak thalai. Yare ipagi bema. Ahal laman mayam leiribase loini gingnare se thabak lochinanaba tawsi adu surukpudi. Joy Salinigi manakta tapna changlai. Ay lale ay nahak pulana urure mama ay bungakpiyo nang ay bungakpiba ngamlaroidra. Salini maburay babunong sibagi pirang ihawrai. Lande nang landiye lalibadi ay ne muy baba. Makoy ani kapminari. Dilamliba mayam adu kubakurai. Makoy mataw uraga. Joyna mayraba. Nahaki nungsiba ay khangi. Nahaki lili chatkre. Adubo nahakpu sinarakpadi mangda lepliba ngasi namabu uba phanganbiriba namabu layengbiriba thuibisini. Mayraba milu pirang atat akham leitana sinthari. Joyna makhatarai. Nahak napa aigi ningba se thungalaroidra. Se namagi ningba thungalaroidra. Mahakpu leina chinbini haiduna nahak mahakpu lawba ngamloi hairibra. Ngaksana na mayraba na hairi. Baba, ay ngasidi khangle. Pumnamak isor magi lila ngaktani. Nungsiba amana nungsiba magi damak kayang wazaba. Mahak na aigi damak wazarakiba. Ay bukadai da kari sukigadage yengsinbirakibane. Adubo ay mahak leina lay haibadi taseng ay khangdabani baba. Tanja aduda James, Rosie gari thawzilai mayam yengnay. Rosina tapna mayrabagi manakta changsilai. Rosina, dada. Kaidawre, sida laibadi, ada sumlayu yadro. Rosina hairi. Dada, ngasidi ayo pamamata singdoke. Singdok hawdaba tarabadi, dadagi punsida, amadi, ayonda su yam nungaitaba haibada, oiduna adum lairani. Asigidamak ay lakpane. Mayrabana, karamba wano, ahayoy chan. Dada, ay nadari aduda, ije thoibi laina lay haiba pesto, ay nathadatpane. Ay nakhanjarui, laina lay hairabadi, ije thoibi bulaw silaroy. Madudagi, ay nachi ado thadatpane. Ay bungakpiyo dada. Rosie mayrabada milu pirang sinthana yengduna haizari. Mayrabana, ichal se, adumna karigi hairibano. Aygi punsi ase, ichal di khutkumbane. Ichal na aygi mangda liplamdrabadi. Aygi punsi lamakhangda malamgani. Kaptuna pirang sinthana Rosida yengduna hairi. Joyna mayraba hauzikti nupa thoklo. Ayna nahaki na chalgisu mahakpu yam nungsijaba mahak na sunungsikiba misak amakak singani. Mahaki warugano. Mayraba thuibida yenglaga thuibigi khut paiduna chingsinduna luhongpham mayayda pusinki. Joyna ngasi thokliba thodok ase. Hey you, hey higaiwa, na nga thoan bane. Mingonda mit na udana pau tamjin gano.
ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯁꯂꯤꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯊꯥꯖ ꯕꯦꯝ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯖꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯝꯇꯣꯞ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯁꯂꯤꯅꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯆꯤꯆꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯂꯤꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯊꯧꯕꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯌꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯆꯩ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯂꯤꯅꯤꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯩꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯩꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯂꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯂꯤꯅꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯝꯇꯣꯞ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯏꯃꯥꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯗꯗꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯦꯝꯈꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯤꯂꯥꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯇꯩꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯏꯆꯦ ꯂꯤꯂꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯤꯂꯤ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯆꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯂꯤꯅꯤ ꯖꯣꯏ ꯖꯦꯝꯁ ꯔꯣꯖꯤ ꯊꯥꯖ ꯕꯦꯝ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯏꯆꯦ ꯂꯤꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯞꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯕꯗ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯖꯦꯝꯁ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯇꯥꯎ
Nahakna hangki Lily hatpa misak. Nahakna laman khumgani haiduna. Itaw, aigi ichaldi chatkre. Amuk hana laklaroi. Aina thingnaki aidi ani khak. Adubo amadi aina lotkibane itaw. Punsibana hairei. Aidi animak aikhoi anina mafam aduda thamlambani. Aikhoi ga wari kona sananaba. Aihak yuhenba ga laiminaki. Yuhenba mafam aduda ai unaba lakhi. Adubu dada yuhenba di Delhi gi businessman aphawbani. Mahakpu pharanaba koyantanaki. Aduna aibusu tanarakhi. Maram aduna mai khumkhibani. Punsiba makhatana hairekli. Aini inbada soidana nongmaigi tingalada kapkhibani. Mairabada yengduna kaptuna hairi se dada aibusu halo. Aise yam phataba mine. Mairaba manabu nungsina yenglaga hairei. Mayambana manaw khakhatabane. Manawgi damak siba ngambane. Soikre. Nahakpu aigi itaw amadi nahaki na cheliligi mabungna lutuna laikhiba ai khangle. Mairaba mapi sinthaduna James bu konchinjai. Nahakse kayada pharaba. Aigi damak yam ware. Inaw bu hatkini khanduna nahakna idea dubu loliba. James na phare itaw se ngasidi nahaki thoibi amu halakle. Mahakbu puduna lao. Asumna luhongba amuk makha sathare Mairabaga thoibiga. Salini Joy phaminaduna machagi luhongba adu yengli. Punsiba Bem Thaza makhoi singsu yengli. Bemna ngasi luhonglingai sidane ani suanbana di phaida noiba. Karemna hairei. Thazana is aibu noknariye khangni lebak pungjau thilange. Aigisu laurugeba honge hosik. Punsiba machalgi waduda pakhatuna Thaza karandauno. Thaza haibaga tadana numidang aduda lauba chatkhi lanbu. Asumna luhongba loisilakle loiramdaida gari escort kayaga laitingduna thausilakle Thaza amadi land. Thaza chensilai mamtop mayaida haha kami. Aduga mayamda hairei. Ngasi nungairaba aigi ibungi luhongbase hek loibaga aibusu luhongjarage. Mayamna ayaba simatangdi pibiyo yabiyo. Simatangdi mayamda haizari. Mayam kari khanbige. Tilamliba ahalaman sing adudagi ahal oirebi nupi amana hairei. Ibi Thaza aikhoi ngaigani. Nahaki luhongbasu nongalabasu nongalasano. Thaza maithong makalamjai. Ngahaki matung Mairaba thoibi chatkre luhongba lureduna. Thaza amadi land amuk luhongba haure. Makhoi animak maithong makalamjai isu ikainari. Khanghaudana luhongba adu luramdai machanupigi wireless seta Joygi wakhara hairei. Joyna ngasi nungairaba ichasingi luhongba yawba phangsare. Adubu mama aidi luhongba loiba ngaile yadre. Leirabadi aigi thawai manglagani. Thabagi makokta nanthaduna hairei. Salini miyamgi luchingba ama oirubana nahakna chagi luhongba phawba loina yawba phanglaroi sinatra. Aigi nupinabu kapkanu paksade. Ngasidagidi nahaki nacha ahal Mairaba Manipur asigi governor oina purabani. Salini na kari governor aigi ichanaba. Nahaki nacha yaima IS phawduna DC oina purabani. Adubu miyamgi seba tawninglaba mali. Mahak thabak thadoklabani. Bot leplabani. Tingluraganu mama. Salini machinda moi baba. Joy makhatarei. Nahaki nacha atombi. Lamdam asigi phawraba police officer. Miyamna masakhanglaba amani. SP oina leirabani. Imphal East ki. Salini Joygi wasingdu tabada. Moi baba. Nahak nacha singidamak kayam wasaba. Ay khange. Mikuk khuding senabiramba. Kari wahaina nahakpu thagatkadage. Ay khangdre moi baba. Joy makhatana hairei. Aduga mama. Nahaki nacha nupa yaimagi nupi. Ichabemse. Mahaksu maraibakti thirabani. Adubu lamdam asigi DC oina puribani mahaksu. Joy machasingda onsinduna amukasu hairakli. Mairaba Punsiba Thaza Bem ngasi luhongliba nahaki nacha atombi Thazagi nupa asisu lamdam asigi phawraba police officer ni. Nahak kaisu khalagano
Matam amada aina lankhiba pumnamak nahakna ngakpiyo mama. Talak asida Joy bu pau pirakli. Sir, yausirakle hairi. Yaragadi khara thubiro sir. Joy thakhagwatli. Nungaina layuko. Police hairiba siga aigadi leiminaba yaba nate. Aidi leibak miyamgi oikrabani mama. Ai chalage. Aibu bidai piro mama. Salini milu pirang sinthana Joy bu yenglaga hairi. Moi baba, nachagi nungairaba kumai singase yengdana nahak satlabra. Joy karisu hairamdana satkre. Asumna luhongba loirakle danthadanarakle. Thaza mamai ado yenggadaba amada yengduna leiri. Kanghaudana machin amana sisit tawrai. Thaza yenglui mi aduda. Laiza momonokduna thazada nusina yengduna leirami. Laizana thazagi manakong mayada nungaina layuko ita. Thaza hawatpasu yada mahaki mataga waride sananingi upaidi leite yengduna leiri. Joy get lanthokre. Get mayada mahaki thauna pharaba lanmi loina leptuna leire ngaiduna. Yuhen bana sir krathusi. Joy na ure leptuna leiramliba singado. Yuhen ba tomthint lanchen ba chairak amadi macha saklabi Laiza. Laiza machinda nuksina sonjay. Pabung. Leptuna leiramliba mayamdu ubada Joy na hairi. Nakhoidi nasagi thaudang pangthokwadaba yamna watli. Mafam asida leiba yaba nate. Tasi kakhalo. Mayam pulap gari aduda tongduna kakhatkhe. Asumna luhongba loire chatnakre. Asumna ahingi matam loikre. Matam kharagi matungni. Thuibi chapuduna kada sanglai. Thuibina dada chasida leire. Mairaba cha dopai aduga tapna thai. Thuibibu yengduna nungsina konsili satlauna. Thuibina tarukanugo ima leibane karantanugo. Mairabana aigi nupida kondana kanada kondoino. Thuibina khangde aidi leina leibine. Mairabana Thuibi aigi nungsibe nangi dugmado hairakano haibane. Thuibina dada aidi singa leina do leiramdre. Mairaba khangpre khangna ha kari asingbro. Aigi result do soirame. Phone toroktuna hairakpadagi khangibani. Mairaba harona konsili Thuibibu amukasu Thuibigi makhutbu nanduna hairi. Thuibi nahakane leina leirabasu leina leitrabasu nahakse haujikti aigi thawaigi mabemani. Thuibi Mairabagi wadu tabada milu pirang sintharai. Mairabana sintharakliba milu pirang adu taithokpiri. Somdana land